sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapu ken ipagayam tayo nga Alfredo, manipod Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Alfredo. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Alfredo. Tubuak ti Nueva Ecija. May saak met kadagiti rinibo-ribo anaasam nga agdengdengeg kadagiti drama ngayon ka ipatpatangatang ditoy YouTube. Ket naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a kapadasak. Mabainak kumangem amok ken patsak a makaited iti adal ken liwliwa toy pakasaritaan ti biag ko. Nang runa kadagiti padak a dumdumngeg. Adda mabalin ti pamilyami. Ngem daytoy ket gapumatlaang iti panagsalukag mi nga agassawa. Nagnegosyo kami aging gaarin mang ay ti panagbiag mi. Nadaan kami iti maysa nga anak nga isu ti innak istoryaan. Awan makunak ken ni Cindy, malaksid a nasingpet, nagaget ken nautek. Kayat ko asawen nalaing. Adu dagiti nagbalin nga awards na manipod elementarya, sekundarya, aging gaan nagkolehiyo, ket nagturpos daytoy kas summa cum laude. Ngem ti pakasurunak unay kenkwanak ket ti panagbalin na amaag ken bulsek itinagan ni ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ano ti kunam? Dayjay amay ti kayat mo apakiasawaan, Cindy. Wan, Papa. Iti damo. Nailawan ka nakirelasyon iti adan asawa. Iti maysa met amamirmiraot ti kayat mo apakiasawaan. Ay! Saan na mabalin? Papa. Cindy, iha. Nagano ka lalaki dita. Ado ti babaknang ken di adal nga gar-aram ken ka. Puro da professional. Ang amday din na Mike di kayat mo. Ha! Papa, nasingpet ni Mike. No, ore singpet namin na singpet. No, saan mo ta nakadal? Ken awan trabaho na. Papa, adamat bukod na atanon. Iso ti suksukayan na. Kan maysa, adamat trabaho. Ken, kontento ka ni tekas na klase ti biyag Cindy. Abay! Di ko nam, kabalan na kaya biyagan, ti pagtiping laeng adaga. Papa, nagagat ni Mike. Uray anya a klase ti trabaho, sarkan na. Uray pay. Ay ayatan mi ti tunggal maysa, Papa. Ti ko nam kit di. Ay-ayatan na kagaputabak nang tayo. Dahi ta, ti pudno. Papa, saan kumamat akas ta ti panagsasauyokin ni Mike? Agbalin kayo matnan amata pobre itikas na nga ibagbagayo. Yapo, tayo so ti panagkita ken ko na. Oportunista dahi dya lalaki. Nautak ka mati ko na. Di adal ka. Iso pangasim man iha. Di ka man agbalin ama ken bulsek no maipapan ken ayat. Papa, uray saan anak kaadal ni Mike. Addaan mat dayto iti prinsipyo. Ken amuna ti rumispeto. Iso nga inayat ko ni Mike. Ay, diyak amukan ka, Cindy. Makamuka man laengan.
Mas daawak man kan ka, Alfredo. No apay mat ngamin at tumukno sa dilangit tiguram kin ni Mike. Awan mat madingar aramiden na kan kajay tao. Maysa ka mat, Dolores. Sige, pag may maysa, andak nga gina. Ay, agpasugnod ka man lada ko san lakay. Ay na, bayam ka di ngaminan jay anak ta. Bakit ni Cindy? At daan iti husto at awan. Amunan tinasaya at kansan. Saanan nga ubing ti anak ta. Iso abay am ka din nga iso ti ag desisyon para iti magpagina. Ay, tila masakbayan na ti pampanunutek. Kasanon tulangan ti agbalin na biyag na iti din na dahi jay amay. No iso ti pakiasawahan na. Saan lang aruda na nakaadal, awan pa'y trabaho na. Sana bali tadamot trabaho ti anak ta. Kan maysa, mabalin nan tumot at tumulong ka nagiti negosyo ta. Diyaga mo kada kayo nga gina. Diyaga mo, noan niya tinakita yung iti dayjay amay. Takas tao na iti pa naggusto yung kuana. Surun kon. Alfredo, mapmapanan titawan. Bumakbakat kan lumaklakaitan. Rumbang nalaang amaki asawa mutan ti kakaiso ng anak ta. Iti kasta, makita tapay dagiti agbalin nga apo ko ta. Ah, Iso nga awate mo ani Mike ti para iti anak ta. Iti kasta, makapagkalaysada mutan. Nakasagana ka din bakit? Itulod kan. Sa akma pa ni digital talon. Saanan, Mike? Siya kung ti agmaneho. Itikas na, di kan maladaw ang mapan ijay talon. Sapay nagpudot ti panahon ita. Angin bakit? Oh, atoy, inayon mo iti igatang mo iti abono, kanda dumapay akasapulam ijay talon. Saanan bakit? Adamat kwartak. Isuti igatang ko kadagiti masapul iti talon. Mike, agasawatan. Noan niya ti kwarta mutan. Iso nga awatan mo na itoy. Cindy. Paspasin siya ang pailaang kumanipapawan. Amok adumtang tumat laang ti panawan ang maawat na ka, kas manugang na. Agan anas ta pailaang lakay. Awan parikot iti dayta bakit? Naano sakmat? Banag apagyamyamanak unay kan ka, Mike. Kat sapay ko ma, tadi ka mauma. Sapay ko mataag tali na ti kinaanos, kinasingpat kan kinagagat mong asawa. Una, ikarik dayta kan ka. Bakit? Oh, nagswerte mo tinday ta lalaki. Day tala dumaw dawat iti anak ko iti kwarta ti amuna nga aramidan. Ay na nagmayat laki din atapisan. Apa yun, Alfredo? Ha? Mang mas kamat. Apay ka di. Asino ti kasurun mo? Sino kumapay ngay? Tinalayang amanugang mo ah. Apay. Opay, di mo ita nakita iti salas. Di mawat manan iti kwarta ka ni Cindy day ta, Mike. Yapo ko, ay. Surun kon iti day jay Mike. Ay na, saan adimawat ni Mike? Talaga nga inted ti anak ta day ti akwarta. Saan akayat nga awatan ni Mike ngam impilit ti anak mo? Ah, Husto ka din day tapa ng gurkuram kin ni Mike. Agasawadan kin ni Cindy. Manugang tan ni Mike. Iso nga awatem ka din ni Mike kas parte ti pamilya tayo. Ay na. Pirmi apudot na ita. Gilat ko man pa dito indayon. iridip ko bit.
Sakto mapay na jay talo ninton malmalam. Sana bale, tanalpas kumutan na kiti marami di jay. Nagana sa nabiyaga, Mike. Ne, da kayo matgayam, papa. Husto na ita nga raramidem. Agililad ka lang dita, wun? Kahit nodan to pa ka sa pulam, dumawat kan tulat tayo ti anak ko. Ha? Kuha papa. Awan lang aro na nagadalam, awan pa'y trabaho. Ingkalaysam ti anak ko, tapno ada pagbagasam, kasta? Ne, sana pudno day ta papa. Oho! Pagkukwartan lang ti anak ko. Dahita ti pudno. Sanot papa. Adamat bukod ko a kwarta. Amoy mo't ngagtrabaho kay talon. Adumot dagiti mulak anatagan prutas. Amom nga minabaklang kami. Ano ti negosyo mi? Amom adi adal ti anak ko. Kaya tada na talaga na trabaho na. Kinagmaymaysa nga anak mi. Ket iso ti agtawi di ti amin. Karag iti mapanawan mi akinabaknang. Iso ngay nalam ti riknana. Tapno maibiro mo ti pagnamayam. Uray marigrigat ni Cindy. Isulat ta ti babaya kayat kung ikalaysa. Ngamin, isulang ti babaya nakariknak iti pudno nga ayat. Nga uray kas ti kasasaad ko. Ket inayat nakmat iti napudno. Ket kasta akmat kan ko na, papa. Oho! Adula amin. Nakalalay ka nga grason. Mike, iho. Mama, da kayo matgayam. Wan. Malmalpas gaya mantar aramida makubo-kubo dito likod ti balay. Uwen, mama. Imbagla pagtamtambayan no kastingal daw. Ay, wan mayat dito'y nangipwestuam. Nalamiis ti angin na. Naparir no kasto'y ngal daw. Uwen, mama. Malahos to pa'y lang day iho. Umunag kantamangan tayon. Nakaitasaran ni Loling. Ako, sige mama. Umuna kayo namangan. Sana pa ngamin na mabisin. Nagmerienda kami itay. Ay na, di mo lata ni kaskaso ni Papayo. Kasjay at talaga ti ugali na. Saan ang mauawatan? Ang nasimpot day chay, iho. Basta saan mo apakpakitaan iti mati. Palawaam pa'y kuma ti panakaawat mo. Patya kadumtang tumatlaang ti panawan ngagbalinto anasaya at kilangan langan nyo. Uwen mama. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Day tamat ti kanayon nga ikarkararag ko. Nagpintas matan ti inaramid mo a kubo-kubo iyay likod, lakay? Day jay. Basic lang da kita kanyak, bakit? Anya? Kat, kumusta kayo matan ken ni Papa? Kasi iti sigod. Awan pa'y nagbaliwan na. Kagura naklata ti amam. Talagan sa adinak kahat, para iti prinsesa na. Bayam, kasaritak tumanin ni Papa. Saanan bakit? Amano ibagana pa yung agipulpulong at. Sa pa isang kaibagana, ngayong kalay sa kakano. Gapo tabak nang kayo. Kan gapo kano tada na talgad at trabaho. Ba nag-asan mo tapod no? Saan ka di? Uwan mat. Amumot no kasano ti panagayat ko kan kasindi. Iso na lang. Tamakapikon mo't no maminsan. Nang runa, no ulit-ulitin na ti ibagbagana. Iparupa na launa ti kinamarigrigat ko na ikamkamang. Siya kunti dumawat iti pasensya. Gapo kadagita nga ibagbaga ti amak, Mike. Awan ti rumbang ngay dawatam iti pasensya bakit? Maawatak ti amam. Di kagdanag. Ar-aramidak mati amin akabailak amang ipakita kan kuha na. Abidot dagiti atap na kanyak. Papa, Apay, Cindy. mabalin kayo kadi akasarita.
May papanitian niya. Tiga ni asawa. Apay, nagipulong ka. Papa, apay ka di akas na unay tigurayo iti asawa. Apay aya akanayon anapudot ti ulo yu kan kuana. Nakasingsingput mo't kada kayo Basta! Agbura ka dagos ti darak no makitkitak ti asawam. Awan mo't madingar aramidan ni Mike kada kayo, Papa. Iso lang arud aminan ti makakaamo dito'y balay. Ngam addamat lat na ibagayo kan kuana. Husto kumamatan ti panang tagtagibas sityo iti asawa. Ay, diya ka mo kan kasindi. No nakadadong amin nga agar-arab kan kay di. Puro dapay di adal. Ngam day jay pay lamay ti kinayat mo. Awan lang karoon na nagadalan na. Awan pa'y trabaho na. Suron kon. Papa, saan nga adal ti pangibasaran iti panagasawa? Kan maysa, di mat uray da kayo. Kat saan anakaturpos iti kolehiyo? Ngam ga po iti panagsalukag yo. Rimang ay iti panagbiag yo. Aging ga nakaipundar kayo iti negosyo. Kat napaadal da. Eh, sa bali aksindi. Di nakman di kumparakan ko na. Agpada kayo laang, Papa. Isungarod anagustuak ni Mike. Gapo iti kinasingpat kan kinagagat na. Kat amok akas ta kayo matidi. Kwa. Diyak kayat adumtang to ti gundang way. Ama punuan kat masungbatan da kayo. When no pumanaw dito'y balay. Di pumanaw. No kastaman bilang. Sumuro taktoken kwa na, Papa. Anya. Panawan na kami kan ni mamam. Gapulang iti day dya lalaki. Natural, Papa. Asawak ni Mike. Aniya. Papa, umay kayong tamangan tayon. Awan ngamin ni mama ka ni Manang Luleng. Arimwarda, eso siya akong tinagluto. Umay kayon, taggidan tayo namangan. Umuna kalatan namangan. Umay kayon, Papa. Napudot pa iti sabaw. Naidasar kon. Nagulit ka niya. Ha? Mga anak tulad tayo dun kay kayat ko. Mangan ka siksika. Sige nga ron, Papa. Ni matsindikan Mike ti adda iti terasa ti balay. Kasla napas na ti panagsarsarita da. Tinasayat. Umasidagak. Iti kasta. Mangag ko ti pagsarsaritaan da. Ditoy akon. Nalawag ang mangag ko ditoy. Talagang sadi na kung maklong ti aman, Cindy. Diyak man amokin ni Papa. Kanayon ko adamagan iti bagit. No apay nga taakas ti trato na kan ka. Araramidak mo namin nakabailag. Tapno maawat na, kas manugang na. Gumawan lata. Agan anos ka pailang amok adumtang tumat lang ti panawan. Amaawat na ka ni Papa. Karon to nga tama pasamak dahi ta bakit? 2 taon mo tanti na palabas. Hindi po nagkalaysa ta. Ngayon isungot lata ti trato na kanya. Maudin na iti apan nakisaritak ka ni Papa. No talaga asaan pa'y laang nga agbaliw. Nasaysaya at siguro no lumasintan. Lumasin da ka no. Anong bakit? Kasanong da mamakan pa paano lumasin ta? Alangan nga ibati ta ida dito eh. Masaksak tanak ngamin no makikita akas dito trato ni Papa kan ka. Di ka madanagan. Okay ka lang bakit? Kabalak pa imot nga ibturan ti trato na kanya. Kasi da ngamin ka ni mama. Naibati ta ida dito'y balay. Lakay dan. Kan bakit dan? Sikati makakamay. Angam no dimon ka ba ilan? Ibagam lang kanya. Si sasagana ak asumurot kan ka lakay. Uray gayam kas jay ti trato ka ni Mike. Kit adapay lang concern na kanyak. Papa, baybay nyo daytan. Siya kung timang bagat amang ipan ni kusina. Siya kon. Tadagsan day ta, Papa. Bayan yun.
Siya kunak mat. Apay, anyat pagkungkunam kanyak. Jaka bailan ta lakayakon, analupuyakon, anakapsutak, kasta. Ken sikalang tinapigsa, ken makabail, Papa, di nakbibiyangan. Alah, pumanaw ka at isang kuanak. Kabailak da ito'y kunakmat. sige. Makamu kayo, no day tati ko na papa. Panawan kayo, pay. Di nakmaala iti kinagin si singpet mo, Mike. Mapan kayo pa'y laeng. Agsubsubli akon. Kung namadla na sino asan to. Pwah! Pagkatakit din da ito. Itepan kun ije kusina. Ay, kasla. Kupit ti barong ko. Diyak mag-ahaso. Ay na, imbaglaangan ta na itaray na kaadagos ni Mike dito ospital, Alfredo. Tano saan, amangan no lamlamayan da ka itan. Agyaman ka gaputan na ilasat mo ti may kaduapan na kay stroke mo. Bakit? Bala, orno sa mo ti bakim. Agturungan da sindi kan Mike ditoy. Ma-discharge ka matlaang ka no ita ko na ti doktor mo. Bakit? Agbaliw mo't nga taitan ti tratom iti manukang mo. Nang rona kat iso tinangispal iti biyag mo. Oh, inayadin niyo ti magna, papa. Umay kayo, papa. Sa labayan kayo. Kwa, sanan, Mike. Kabalak matimag na asisyak. Ay na Alfredo, itulok mo ka din asal labayan na ka ni Mike. Iti kasta, saan ka na marigatan? Nangato pa'y lang amin ti pride mo. Talna ka dita, Dolores. Kabalak kunakmat. Ala, bayan nyo latan, mama. Basta inayadin nyo lang ang timag na, papa. Itikas na saan kayo amatumba. Ala, mutoy na kita siya, mama. Cindy, yun una ako ni Jay baba. Urayan kayo ni Jay. Mapana ko ni ti parking lot, ha? Alfredo, husto pa'y lang dayta pa nagbasbasam iti dyaryo. O ba'y kantamangan tayon? Nakaidasaran ni Loleng. Ni Mike, si Mangpet ka din. Saan pa'y? Amangan numadamdama pa'y daytiyay. Umuna tayo namangan. Saan? Urayan tayo ni Mike. Panagkunak at paawi din tayo, Jay. Agigindan tayo namangan. Ay na, nagdadakil gaya mga nagatimulam apagay, barok. Uwan, papa. Dadakil ka nagpipintas ti dawada. Sigurado amayat ti apit mo, no agtalin na ti kasta kinapintas da. Agingat maloom dagiti pagay, barok. Uwan na, papa. Sapay ko mga rod. Tawan ti umay abagyo. Aginggat maapit na kitoy. Itikas na, sana malugi. Wala, ay nagmayat dito yan. Makapapangar itirik na. Tamayat ti puloy ti ahangin na. Presko. Uwan, papa. Iso na lang ta medyo napudot mo no tumangan ti aldaw. Mike, barok. Apay, papa. Pakawan na kumakanagiti saan na nasaya at ngay nararamid. Kanin sa usawang ko kan kahit ikalabas. Nagbali na ka na ulpit kan ka. Tilabagik ti pampanunutak. Kahit sapay lang ta mapakawan na. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, papa. Iti ka ano man. Jack pulos nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Kahit pagyaman ako unay. Tanaka-amiris kayong mutlangan. Kamaw dyanan na. Mawat dakmetlangan kas manugang nyo, papa. Katlaw na ya, barok. Ket ulit tagtagkin daw iti pambakawan, Dakhel abiddo tinaramid ko apananggurakan ka. Iti likudan tinapintas ngayon pakpakitam kanyak.
Amok nga ado ti masuron, wenno manggura kanyak gapu iti kinaulpit ko a katugangan. Ngam awatek amin dagita a komentaryo, ngamin amok adakkel ti nagbiddutak. Ita addandua nga apo kumi manipod kada Cindy ken Mike. Adapay kit di agin magat ken sinming pet ti manugang ko. Kinapudno na nasingsinged kami pay kit din nga agmanugang ngam iti mismo nga anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kumata nakaibati ak iti adal nang runa kadagiti padak adumdumngeg. Miss F, pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Alfredo. Ken ka pagayam, Alfredo. Bilibak met ken ka pagayam ko. Ngamin sikan a mismo tinagsurat tapno idrama mi toy pakasaritaam. Banag a pangidayawak unay ken ka. No sa balila ang siguro kat mabaindan gapu ta isuda tinagbidot. Adu ti kastoy apasamak wenno pakasaritaan. No maminsan kaslasaan a nakapapapati nga mapaspasamak dagitoy iti pudpudno a biag. No apay met ngamin nga adda dagiti katugangan ken manugang asaan nga agkakaalaan wenno agkikinnaawatan. Banag a pagparparikotan dagiti asawa ken anak gapu ta isuda met ti masaknan. Kadagiti addaan iti kastoy a sitwasyon, ditay kuman urayan nga addadakes a mapasamak sa tayto agbaliw. Ngamin, may salaang ti biag tayo. Inted dayto ti Dios tapno agiinnayat ken agpipinnatag tayo. Alakastan pagayam, Alfredo, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod ken ipagayam tayo a Roger tila Trinidad Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama toy surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Roger. May saak a jeepney driver ditoy la Trinidad Benguet. Awan ti dadduma nga arapaap ko no di ti maikan itinarimat a masakbayan ti pamilyak. Inaramid ko nga rod amin a kabaelak tapno maipaay ko ti kasapulan ti asawa ken dagiti dua nga anak ko. Ngaman yan tanapaidam ni gasat kanyak. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman a mangibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasamak. Nasayat mo tasin mangkot kan lakay. Kumusta tinagmalem apa nagpasadam? Ay, makabannog nga rod ba kay? Agmano ak, Daddy. Agmano ak, Daddy? Kasyan na kayo ti Diyos, anak ko. Malaalala, aginana ka nga rod biit. Taidasar kon ti pangrabyan tayo lakay. Wan man, tanay. Mapisinak mo tani agpansong. Mala, sumango kayo nga roda ni tilamisaan, tagigiddan tayo namangan. Anya igantin luto masidan tayo. Nangiprito ak iti manok. Ken nangilambungak mo't iti naten. Naimbaglaan nga isawsaw tayo iti bagoong nga anda sili ken kalamansi na. Wow! Nag-iimo, sen? Wow! Fried chicken! Paborito mi daytoy kin ni Manong, Mami. Amok iso nga rod nga iso ti inluto ka pangrabyan tayo, anak ko.
Nagbanglo, mami. Sigurado nga adumanan ti kanan mi nga inapoy kinaading ko no kas ti kaimas ti masida. Ay, katun kaduan yung arut ti mangan. Iti kasta, daras kayong mo't adumakan. Mala, agpray ka nga roden lay ka anak. Iti kasta, makapangantay yung matan. Tani, talaga ang mabisina kon. Na, inom ka man ngaminan iti kasta, Roger. Mamin, ano aya ang maibagakin ka? Asaan ang nasaya at dagita nga energy drink? Ha? Kasano ko maasan alasayaat? Kat energy drink nga rod na lang. Pampapig sa iti energy. Ay na, talaga ang natangkan ti olom. Lakayan kan ang pasig akalukwan ti amaw. Ninalang mo it. Kana yung lakit di mo tinakasta. No sana tinunaw, energy drink, ay sauce. Awan mo, Roger. Makaala kan tupay kit din iti sakit kunak manay. Di yung amin ibagbagaan anang. Nasalun at yung anak yun niya. Kita yun eh. Nasalun at ako nang langaro din. Ay, diyaga mo kin ka, Roger. Puro kalukwan ti ambaw. Di ka ka man laagay. Nay, nalang, papanan yun nga eh. Anya nga dagita yung luto masidahan tayo lakay. Tinuno abangos kang karni bakay. Nang tunok mo't lang iti hotdog. Kan nangarami dak iti kilawan. Iso ti pangrabyan tayo. Day dati pasidang ka dagiti anak mo? Kat wala. Naimas dahito bakay. Sigurado akayat na kita anak na. Ay saan? Si kalaang timang sida ka dagita. Tagluto ak iti sidaan mi. Anya? Ang masayang mo dagito yung bakay. Ay, hindi kaya ta sidaan dagita. Ne, tapay mo eh. Saan ang nasustansya? Ha? No masayangan ka kadagita o di ison ti sidaan. Basta siya, agluto ak iti sidaan mi kadagiti anak ta. Alas 2 lang matiti malam. Itaman pa yan nasapa ka nagawid lakay. Apay, ada ka di parikot? Awan mo't kit ne. Ang medyo nasakit nga min tilikod ko. Panagriknak kat na bampanogak. Iso naggarahe ako na. Ala, masansan samot tinday ta marikrik na. Anya nga tano, mapankalaangan agpa-check up. Iti kasta, iresitaan da ka iti agas. Ay na, saanan bakit? Nalabit abanog kan puyat lang daytoy. Nagsasarunong amin ti overtime ko. Iturog ko lang basit daytoy. Mayat tumanan. No nagtangkan tumot ngamin ti ulong, Roger. Aginanakamot ngamin di mo abuswan ti bagim. Ngamin, si kamot laang ti marigatan no kwa. Iso nga rod ana sa hapak anagawid bakit? Lala, aginanakapay laang nga rod lakay. Rumwarak labiit. Le, sa dino ti papanam. Mapanak at palingke iti sidaan tayo, inton madamdama. Ituro mo pa'y laang, iti kasta makainanakamot. Sige, tay turog ko man pa'y agpaiso. Barang agsublimot lang ti sigot a pigsak inton makariingak. Okay ka laang ka day, anak ko. Katuwen, okay aklang matnanang, apay ka di. Kasla sa baling nga mentitsuram. Ha? Nay, anyan ti kahit yung asawan nanang. Kasla awan mo't gaganay kayam. Kan aguray ka. Kasla saan anormal ti maris ti kudil mo. Ha? Kita man, kasla agyel-yelo mo ti kudil mo. Ha? Ay, ninanang mo eh. Amang ano dagita matayo tada diferensya na. Ay saan? Huray ba kita ka napigsa pa ilaang ti panagkita ka na ko. Tinasayaan, ingka agpa-check up. Tanay, sabali na talaga ti maris ti kudil mo. Normal lang dayta iti kas kanyak asaan amain inita nanang. Kan amang ano epekto lang ti silaw dayta. Iso ako nayo akas lag yelo ti kudil ko. Ay saan ko naklangarudan?
Siya akong ti mangibagbaga anak ko. Ibagam iti asawam, takuyogan na kaamapan agpa-check up. Tanay, sa bali talaga ti maris ti kudil mo. Saan na normal day ta kung naklangarudain. Kasano da ito yun, bakit? At damot ka gayam sakit ko. Uwan nga rud, Nakalahak ngay nga tayo ti da ito. Kasi sa anak mo't unay nga ginilom. Nulaang mo't adda okasyon sa akto ginumiti harak. Ay, naglalaukin Nalabit naalam ka dagiti energy drink. Kas kada tinuno amakmakan. Nga ta? Di mo ayan ang nagtimbaga ti doktor itay. Nagtangkan tumot ngamin ti ulom. Kung naklangaro din amadi ti tinuno amakmakan, ang sige ka mo't sige. Unay mo't tan. Kasano tayo pa itan. Sapay awan umdas nga urnong ta para iti panagpaagas ko. Sigurado adakkel agad at ti magastos para iti panagpaagas ko. Alala, di mo panunutin day talakay. Di ka agdanag. Tamanga rami dak iti pamuspusan, iti kasta agimbag ka. Mabel, Saan ka nga agmay-may salakay? Adda aklaang ditoy. Adda kami kadagiti anak ta. Kas iti sinapataan ta idi nagkalay sata. At binulig ta iti rigat man ken namay. Day ta kuma, ti kanayon alaglagi pa mo, Roger. Ala, kaadwam ti mangan lakay. Iti kasta, pumigsa ka adagos. Atoy pay. Oh, kurang mo pay? mandya akon, bakit? Napsuga kon. Atoy ti danom. Ala, uminom ka pay. Agyaman ak, bakit? Awan anyaman na. Ala, mabiit lang. Taalaag ti agas mo, han? Napsuga ka. Alangan mo't nangan ka nga ro, dinabsog ka. Uwanan niya. Atoy ti agas mo. Agtumarkan da kay. Ala, agpalpa ka. Tasakan tumanan maturog. Mabel, agyaman na kiti pa nang asikasong kanya ka. Naawan ka lang. Diyakamon. Awan anyaman na lakay. Kas iti kanayon ko nga ibaga, adda aklaang ditoy. Di kam tupulos panawan. Aywanan ka, aginggat ka bailak. Iso apang nga asim, tasaan anatang kanti ulo mo, wen? Iti kasta, agimbag ka adagos. Rabi ay, nga mapaingay, ngaging gaita katawan pa jay asawam anak ko. Nanang, amang ano nag-overtime man na niti trabaho na. Ay, kasta ka day. Wen, isubay ka nung amin ti bayad ti overtime na. Ikaw, makidi Aywan kayam, nangan ka ka din. Saan pa na lang? Anya ti kayat mo akanan, ta siya kong ti mangisagana. Iti kasta makatumar ka mo tan iti agas mo. Sana nanang. Urayak latan ni Mabel, tayson ti mga sikaso kanya. Sigurado ka? Wen, sigurado apaawitan day jay. Kan may sa, inton madamdama pa'y mati pa nagtumar ko iti agas. Apag guston to inton sumangpet. Sige, si kangarot ti makaamaw, anak ko. Ay napasensya kan lakay. Narabyanak mo ito na nagawid. Nagatidog tumot nga min ti pila iti paradaan. Sakot traffic. Okay lang, bakit? Tinabatag, simangpet kan. Mabisin ka din? Wen, itay pa'y. Ala, mabait lang nga ron. Tay saganak ti kanam. At dain take out ko alugaw. Ay day tuyon at ti kanam. Iti kasta, makatumar ka mutin iti agas mo. Wen,
Kaya't ko day tabakat. Nang runan no da itlog na. Wan, adda. Ay, wan, dagiti anak tangay. Nanganda ka din? Wen, pinakanida ni nanang sakbayan nagawid. Nasaya at mo't nga ron no kasta. Malala, umay ka, tatulungan ka na bumangon. Iti kasta, makapangan kan makatumar ka mo't iti agas mo. Kat makainanaak mo't tani. Masapa ak tumanan ama pa nagtrabaho inton bigat. Manong, Apay ading, aday bagam? kanayon matan amarabyan ni mami nga agawid. Intun kwan, masapa manen a pumanaw. Saan tapayin ang makasarsarita? Wen atay sumaten tagtrabaho. Ngamin, saan mo ten ang makatrabaho ni daddy, gapu iti sakit na. Kaasimat ni daddy anya manong. Wen nga rod, kaasi ni daddy. Ngamin, agsaksakit. Ngam kaasimat ni mami, tayo so tagtrabaho. Iso anas kun la nga agbalintamot a responsable nga anak, ading. Kasano tangay ko mga agbalin a responsable nga anak manong. Agpaisuro takin ni Lola no kasamot agluto. Iti kasta, datanton ti mga sikasok ni daddy, kabayatan nga agtrabaho ni mami. Ayun anya. Kanayon ang mabannog ni mami iti trabaho na. Hinton sumangpat, asikasuan naman ni daddy. Kaasimat. Iso atulungan ta ni mami. Sursuruan ta agluto. Tapno matulungan ta ni mami kini daddy, ading. Sige manong, mayatak iti dayta. Intun bigat matlaang, agpaisurutan kinilolang agluto, kan aglinis dito'y balay. Nangan ka ka din? Iminom ka iti agas mo? Saan pa'y bakit? Or-orayan ka. Anya ka matan, Roger? Ang mumot ang mabambanuga kiti trabaho. Ita, agpaasikaso ka pa'y laang mat kanyak. Ha? Sana ka robot, Roger? Mabanbanugak mat. Mabel. Ada mat dita ni nanang mo. Ada pa'y dagiti anak ta. Imanugot ka kumamatan nga isuda ti mangpakan kan mangpatumar iti agas mo. Pasensyakan, bakit? Mala, pakanan, kan painuman ka ita iti agas mo. Ngaminton maminsan, umanugot kanton, ani nanang, wano dagiti anak ta, ti mga sikasukan ka, nawatam? Owan, bakit? Ne, alas 8 lang gayam may terapi. Nasaba pa'y matgayam. Kunaklakit din. No barbangunan. Sika talaga, ha? Ne, ni Mabel Leja. At damanin kasarsarita na iti cellphone. Ay, o sino nga tamot tayo dyan? Kanayon mo't lagi dinakasta. Kanayon nga dakatetics na. Kan kain inawag na. Agyaman na, Ferdinand. Ay, kaduan na. Basta sika. Awan parikot. Wan. Ariglado. Lukasta. Lalaki ti kasarsarita na. Wan, kunak lang nga ruden. Aramidad dayta. Basta ipaay mo mo't amin na kidawagkin ka. Anya nga tati pagsarsaritaan da. Di ka kadiagdanag. Tano aramidad dayta. Awanin na pulos maaramidad ti asawa. Ket no saan to pa yun na makapagnangagmay-may sa. Masapol ang maalalayan. No di nanto pa yan kabailan ti bumangon agmay-may sa. Ay, abak na paikit din na ti malaylay na yamula. Diyos ko. Ay, maumaak nga ruden. Nabambanog ako na mga asikaso kan kuana. Kaya't kumutun ti agpya ganawaya. Di, awan di pa panunod, dahil nga obligasyon ko, kasjay.
Una yan. Talaga. Una yan, Diyos ko. Okay. Nagsakit. Nagsakit. Apay na kita bag. Sa dino ti papa ng Mabel. Pasensya kan, Roger. Sorry. Ngam, talaga, jakon ka bailan? Ne. Anya ti kayat mo asawan bakat. Nabambanuga kon. Awan mat siguron maibagam, ta inaywanan, inasasikaso, kan, inananusan kamat iti manu atawan. Mabel. Pasensya kan? Ngam, kayat kumatan ti agbyag anawaya. Saan? Pangasim. Di mo kumamot aramidan ti astoy kanya. Pangasim, Mabel. Saan, Mami? Pangaasim, saan da kami kumamot a panawan? Dito'y ka lang, Mami. Please. Pasensya kayon, anak ko. Basta agsingsingpit kayo, wal. Aywanan nyo ti amayo. Mabel, pangasim. Di ka kumamot pumanaw. Pasensya kayon. Ngam, nakadesisyon ako. Mami. Dito'y kalaang, Mami, please. Sapay la kuma. Tama pa kawanda. Sige. Mami! Mami! Ang subli ka ditoy! Mami! Mabel! Ang subli ka ditoy! Pag-asim! Saan na kami kumamot sa Palawan? Mabel! Una yan, di kastoy abiyag. Una yan, Diyos ko. Natayak la ko man. Ngam ti makarig na akit kastoy. Nagsakit. Awan lumasping ti kinasakit na. Apay sakpay. Apay, Diyos ko. Apay. Awan matamok abasol ko. Tapno dosan na kinikastoy. Awan na. Apay ngay. Apay. Ngay likad na kinikastoy apan lubok. Apay ngay. Diyos ko. Apay. Husto ka din dayta pa nagsangsangit mo anak ka. Ay, siyak ti marigrigatan iti kastangar aramidam. Namoy lang ko mananang. Namoy lang ko ma. Nukasanok ti kinasakit na. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Mawatak tirik na, anak ko. Normal laang dayta. Nang runa ket kapudpudutan pa'y laang ti panangpanaw ti asawam kada kayaw nga agaaba. Nanang. Mamati ak. Adong tengtumot laang ti aldaw amalipatam ni Mabel, anak ko. Ay, sana ron ba nga sangitam ti kasjaya klas iti babae. Nanang. Malaala, hustunan anak ko. Mangan kakit din. Iti kasta, makatumar kamutan iti agas mo.
Masapol nga agpapigsa ka. Laglagi pam, kasapulan da ka dagiti anak mo. Pasensya kayon, anak ko. Nairamraman kayo pagkit din. Iti kinawan kwentak nga ama. Awan sir-serbing nga ama. Awan. Ala, husto daytan dati. Di kay ka din agsangit. Kan may sa, awan rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya. Saan nyo anagayatan ang maadaan kayo iti kasta asakit? Husto, ti kinuna nilay ka, anak ko. Nanang, di kayo danag dali. Ikariming agkapsat, nga gadal kami anaimbag. Iti kasta, makalpas kami iti panagadal mi. Kat ikararag mi, asapay lakuma, ta ipalubos ti apong agdiden na tayo pa'y iti mabayag. Oh, agyaman Diyos ko. Agyaman taimbayan itinanakam nga anak. Di ka madanagan. Tada kami laeng ditoy ang nakasuporta ka dagiti anak mo, anak ko. Awan ti rumba nga pagdanagam kadakwada. Ngamin, ado kami may nga titinulong para iti panagadal da. Gusto ti ko na ni Lola, Daddy. Di unay tagpampanunot. Ngamin, makapadakas da kada kayo. At damod dantikin ang kalamang tulong kada tayo. Iso adi kay kumamapukawan iti namnama. Agpaimbag kayo kitdi. Agyamanan ako. Talaga alanakam kayo. Siyempre imala kami ngamin kada kayo, Daddy. Ay wana. Agyamanakmat ka na kayo, Nanang. Agyamanak. Tanda kayo akanayon abang patpatibkar. Iti pakinagam ko. Noon kayo lang. Dakamon. Awan anyaman na, anak ko. Asino kumapaingay ti agtitinulong. No saan ada tayo matlaang. Ipatpatagda ka unay-unay, Daddy. Dayta kumati ka na yun alaglagi pa niyo. Agyaman anak ko. Ipatpatag kayo matunay-unay. Tawan 2024, idinadiagnosak iti liver cirrhosis ken diabetes. Kat kaas iti apo, si bibiyagak paymet ngaging gayta. Dayjay laeng tainot meten ti panagkapsot ko. Nakaidda aklatan. Jak kabaalan ti bumangon. Kat ado nga agas ti tumtumarek. Numay papanmet ken ni Mabel awanen damag mikinkwana. Basta ti amok, simurot iti lakay abaknang, ket jak amo no sa dino itan ti ayan na. Nakisarita ak iti anak ko, ket inistoryak ken kuana ti amin. Iso ti nagsurat ken nangipatulod ken ka ditoy pakasaritaan ti biag ko. Ket namnamaek amang ngagaktumet ti pannakaidrama na. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Roger. Ken ka pagayam Roger. Nagasat ka ngamin naaddan ka iti duwa nga anak ananakem. Di mo nga rod bukudan ti parikot. Sursuruam ti agkid daw iti tulong iti pamilyam. Ngamin nakasagana damet at tumulong ken ka. Surutan ken tungpalam ti ibaga ti doktor mo para iti panagpaagas mo. Kang runaan iti amin, di mo sidiren ti bagim kadagiti napasamaken. Ngamin saan ang makatulong dayta iti panagimbag mo. Agtalag ka kadagiti anak mo, kastameten iti inam ken kadagiti kakabsat mo ang nakasagana at tumulong ken ka. Aramidam nga inspirasyon ti suporta ken panagayat ti pamilyam ken ka tapno agpatuloy iti biag. Alakastan pagayam Roger, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.
Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo patgan mi adumdumngag. Kas iti sigod makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo asaldi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagimnas man adanggan kalansing ti barya manipod iti cellphone. Ket no agsuswerte ka, paldumet ama ko na. Kwarta ati amok ket mangted iti namnama. Ngemdakkal abiddot, tatunggal panaguni ti scatter manipod iti cellphone ko, jakmeten napupuutan, nga inot met gayamen nga agbalbalin analiday tinaragsak a pamilya nga income binukal. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya ngay dagitoy insangput mo, anak ko. Groceries na lang. Kumpleto day na. At gatas, kape, asukar, tinapay kan daduma pa yung masapsapol yung iti kusina. Nay, nagadun ngay. Katuan abas tuyo day ta iti makadomingo, nanang. Ay nagtaktak ka pa'y laang mo't anak ko. Kano di pa'y mo't naibaws ti inted mo idi na panalawas. Sana mali tasaan mo ta madadahil lagi ta. Hostulaang, tapno da istakyaw. Wamakidi angin kita atanay. Sobran samot ang titulong nga ipapaay mo kada kamay anak ko. At dan bukod mo a pamilya, maging gaita ikanda kami lata. Da kayo kidimot. Basit lang nga banag dayta. No ikumpara iti rigat kin sakripisyo yo anang padakkel ken nang paadal kanyak nanang. Atoy, kwartayo kin ni tatang. Daytoy mo ti allowance ni Ira. Da kayon tun ti makaamo amang ted. Ay nakasaysaya at kaatalaga nga anak salday. Ay, sapay lakumata, bindisyonan na kapay ti Diyos, gapo iti kinasaya at mau, jak tumauma, nga agyamyaman ken ka anak ko. Awan anyaman na nanang. Basta iwanan nyo kumati salon at yo. Da kayo kinitatang. Iti kasta, agditen na tayo pa'y iti mabayag. At iti sweldok bakit? Manungay amin dahito'y lakay. Di kagdanag, ta kumpleto dahi ta bakit? Awan kurang ken awan surok na. Sikan ti makamo amang budget. No, da sobra, di inayon mo iti savings ta. Iti kasta, at ang tumot bunutin ta, into nagkasapulan ta. Ay katwin talaga akas ta ter aramidok lakay.
Masapol nga agurnong tatani. Narigatan. Di tay amo ti mapasama kadagiti sumarsarunungal daw. Husto ka bakit? Ay, uy, nakaluto ka kali. Wan, itay pa'y Kat no itay da ka pa'y laang nga urayan. Kastaya. Mala, ingka ka tagpalisan. Tay sa ganak mo ti pangrabihan tayo lakay. O sige bakit? Ingka nga ro dun idasal ti pangrabyan tayo. Tagpili sa klabit. Sumaruno akton ija kusina. Ni, sa dino ti papanam lakay. Nakarubot ka mat. Sa dino pa'y kumangay, mapanak agtrabaho Ag trabaho. Ni ka, Sabado mo tita. Wen, yung mapanak ag sideline bakit? Sa dino. Kan anya day ta sideline lakay. Delivery rider bakit? Isumot lagayam anangala ka iti motor. Taadagayam balak mo akasta. Wen bakit? Isupay mo ti birok ko ano ka? Sa bagay. Okay, agawit ka din tun pangal daw. Depende No basit lang ti deliver ko, agawid Ngam na ado, saanin? Mangkitak tulad tani ti karinderya apanganak ijarwar. Sige, sika nga ron ti makaamula kay. Ang nubilang, taagawid ka. Umawag ka, wano ag-text kanto. Iti kasta, amok no agluto Wen. Sige, tama pa na kon. Bakit? Nay. Itay pa adumdumugam ta cellphone mo Parts. Ayun Parts. Extra income kabayatan nga uray ti agpa-deliver. Extra income? Kurang Parts. One Parts. Nay, kanya ngay mo dayta. Atoy Parts. Kita ma. Ay sos. Kunaklakid din no anya dayta extra income Parts. Sugal mo't gayam. Wan. Ngam kasi itinakon Parts. Extra income mo't lang daytong. Easy money Parts. Padasam mo't iti kasta. Among mo't ibagbagam. Saanan Parts? Amangan no mapasubo akpay. Narigatan. Saan ka mapasubo no among akontrolin? Sa bagay mo't kiti Basta. Jak kayat apadasan Parts. Amangan ngamin no jak tun sardengan no ka. Nagdakin ka Parts. Angam sayang man. Kinapod no na. Nakagatang iti dua ang motor ko. Gapo iti dahito. Kat among. Ipapaabang ko ita. Ti dua mo to. Iso nga uray awan biro ko ita. Okay lang. Tadamot jay dua ang motor. Nga ipapaabang ko. Ha? Bonus pa'y lumangabak iti scatter parts. Isupay ama inayon iti urnong may nga gasawa. Ay, awan mo't langan agpabok magpa-deliver. Makapaturog pa'y gandin. Makatutok mo't amin dagiti kakabduak kadagiti cellphone da. Ay, una yan. Madamaman siguro ti panagayayam na. Kanya nga tano palasag matimbaga ni pare Mike. Sana bale, napagpalpalabasak lang mat iti oras. Pag-urayak nga dagpabok iti deliver. Uwain, padasik man ngagpaisaw. Isupay matno kwa. Hay na, naimbag ka pa'y mare, tanagagat nila kay mo. Saan nakas iti asawak, ano anya ti adda, isulatan. Di na pa'y matam mo ti dumiskarte. Makauma pa'y kit din no maminsan. Apay, anya nga minaya ti trabaho nila kay mo ita, mare. Ay katkas iti sigud amare, kargadur latta ijay palengke. Uray, kumamot no awan bisyo na. Nagbasit lang aro din ti matmat gadan na, at dapay la ang ganas namat amapan agsugal. No maabak, hay, ultimo piso aduling awan pa'y mayawid na. Ay, saus. Narigat nga agpaiso ti kasta, mare. Awan namna, mga umasenso ti biyak no kasta. Ay na, naku namon mare.
Naimbagkan ka ata saan nga agsugsugal ti asawam. Ay wan, day tamot ti pagyamanak mare. Ngamin, awan bisyo ni Saldi. Sana all, Mare. Apay no, padasan mo't ngamin nila kay mo tagsapol iti sa bali a pagtrabahuan na, mare. Kas kumaitian niya, Mare. Kaskan ni Saldi Dakil mo't ka, ti mabirbirukan na, iti pa nagdil-deliver na. Sa bali pa'y ati overtime na. Kasta aya. Wen mare, basta lakit dinaanos, kan nagagat nila kay mo, ay kung makasapol mo't iti dakil. Sige man ta ibagaktukin kwa na ti maipapan iti dayta, Mare. Barang kayat na. Yes! Nangabakak malain. Pudnugayan timbaga ni pare Mike. May sabay. Wow! Nangabak malain. Ayun! Maya na. Easy man niya talaga. Agtayak malain. Oops! Yes! Ano? Nangabang manain. Maya ta talaga. Uray sa anak ko nagtrabaho na gusto lang. Wow, ato'y bakit? Siganti makaamo agumatang ka nagiti masapsapol tayo diti balay. No, adda masobra, idulin mo. Nanay, ala, nagadinday to'y akwarta salday. Kapag gusto lang mo't apang gastos tayo laita, bakit? Naaguray ka. Di mo, nag-resign ka ni ti trabaho. Ikan may sa, nagsardang ka pa yan nga ag-deliver. Ngam, kasla dakdakal pa iti yaw-awat mo ita. Ngam iti sweldom idi. Hoy, Saldi. Sa di mo ti pangal-alaam iti kwarta, Secret. Agpudno ka man kanyak, Saldi. Addan samot tan illegal nga aramidam. Anya? Sikamot bakit? Awanan niya. Itulin mo kit din deta kwarta. Di ka kadiagdanag. Tawan dakis nga aramidag. Nalinis. Tinagapuan deta kwarta bakit? May sabay. Masapol abumawi ako. Yung! Yes! Walang tumayan. Mga bakak manayin. Nayunak man di tayo. Iti kasta, dakdakkel mo iti bakak. Patay ta. Ay. Niyamatan. Nakabakakid din. Ay. Malas may sapay. Sigurado ang makabawi ak madlang. Naabak manay. Ay, salbagit de. Nagsasarunumot din ti pan nakaabak ka. Anyamot din. Saldi. Rabina, ngam, apay adi ka pa lang maturong. Agulay magkaman si ka Eden. Di naksingain. Anya nga minayati. Ha? Agsugsugal ka? Ay, kuha. Saan bakit? Ay, ayam lang dahi ito, pampalipas iti oras. Anya nga ay ayam? Kat no nagdakkel mo ti tayam? Ay, saan laangan apang palipas oras dayta, Zaldi? Sugal daytan. Di ka dinatagar eh. Sana balit ang mga bakak matlaan. Kat no nagdakkel ang timpaabak mo? Masumbot ko matlaan dahi jay. Ay, nasaldi aya. Isardeng mo dayta, sakbay ang mapasubo ka. Di nakman pakibibyangan. Tasan ka mat pakibibyangan. Saldi! Kabaila ka kontrolin ti bagay. Iso di nakdiktahan. Nawatam! Bakit? Kumusta nga tamit tinda salde? Yung agpaiso. Nabayag mutin dyan na udi ngay mayanda dito'y balay. Day takit nga raw. No bilang tagsakit, inyawag da kuman.
Aywan nga raw. Ay, Si Goodmat at Domingo nga umay dito'y balay. Apay ngay ngagpaisaw di tamatan mapasungad. amagan kit di mat no adda parikot da. Tinasayaat. Awagan man kit di ja anak mo. Ay, kinapudno na namin ano ko nga awagan ang di na masungsung-batan ti cellphone na. Lukas tangarod. Mapangalaangan ni balay da. Bakit? Sige, uraya ka sumangpet ni Ira. Ta agkuyog kami amapan ni Jay balay da salday. Nay, apa yan anak ko? Agsangit kamatan. Kasla nagdagsin nga minunay ti baro kong kunanang. Kasla pa nagriknak kat nap nuhalakon. Ha? Diya ko nang mo ti aramidag nanang. Anya nga binayati na pasamak. Ilawlawag mo atap no amok mati bagbagak. Ada ka di parikot. Namimpin sana na nagbaliw ni Saldi nanang. Sana na kasi tisigod. Kumabil pa yan. Kanayong nga ungat. Awanan tisigod na narag sa kapamilya. Binugal mi. Nay, anyat kayat mo asawan anak ko. Naigumunan iti online asugal ti asawag nanang. Adya, Sana na makasarita iti nasayaan. Amin nga urnong mi. Pinilit nang italaganyag. ay Diyos ko. Amo ka din da abalayan ti maipapan iti daytaw. Saan pa'y nanang? Diyan pa'y imbaga kadakwada. Da kayo lang tinangibagak. Dasay-saya at mutlaang numaamuan dati maipapan iti daytaw. Iti kasta, mabagbaga ang damot ni Salday. Nanang, Bayam, ta siya kung timapan ije balay da abalayan. Siya kung timang ibaga kadakwada anak ko. Sa dino tayo ti kwarta Eden. Sa dino. Kasapulak tayo dyan kwarta ko na. Kasapulak itaan nawatam. awan nga rudan. Naibusin Saldi. Inalam amin ang akwarta kanya. Anya. Kasta ka dilatan ha? Kasano ang karoon na makasubot? Nawan mo itong pagtayak. Kasanon? Basol mo mutlaang Saldi. Basol mo no apay ang naibusin ti kwartata. Agraman urnong ta. Inraman mo pa yan ngayon sugal. Aday ko. Apay nagsipat ka ngay. Awan sa sirbim nga asawa. Tinakpay ang mumat at tulungan. Saldi. Ha! Bumano ka man iti sang wanak! Ang mga nangyang makapagtimpal ka sa lang asipat ti maraman ang kanyak. Di nakpay matulungan, mate. Salbag yung diabiyag ti kastoy. Makauma! Ala, husto daytan apa nagsagsangit mo anak ko. Dito'y kayo pa'y laang iti apaw. Saan kayo pa'y agaw-awid ije balayaw? Awanan. Talaga nagbaliwan ni Saldi nanang. Sana na kasi tisigod. Naigumon ngaminan ni tisugal. Bayam, tamapang ko kasarita da abalayan. Masapul ang maamuan dati maipapan iti daytaw. Bayan yun nanang. Ang mga no'y bagada nga agparparbo ang laan. Ay saan? Masapul ang maamuan da. Kuna lang arudan. Siya kun amis mo ti mangibaga kadakwada. Saan ang mabalinti kastoy nga aramiden ni Salday? Uray kumabait no saan nakaakabilan. Nanang. Saan nga agkamkamali da di Salday? Kuna lang arudan. Tano ulitin na pa'y timang kabil kang ka. Talaga asyak ti makalaban na. Kasano agpahitan? Kasano agpahitan? Taimbatin ang matin ti asawa ka anak ko. Anya ti rumpang aramitek na lang. Ay, Salday anak ko aya. Kasano agpayamang rugi manen? Kasano agpayamungangon manen nanang? Kasano?
Salday, anak, saan pa'y analadaw ti amin? Nanang, Agbalbaliw kan, kat mga barwanan ka. Ay ti asawam. Agtrabaho ka man ay. Mamati nga agsublidan tumatlaang ken ka. Basta, ipakitam, ken panagnagam ang nagbalbaliw kan. Idamon ti sugal, anak ko. nanang, Urnosong ti biyag mo, para itinapimpintas ang masakbayan ti pamilyam, Salday, anak ko. Apay nga da ka dito eh. Anya ti masapul mo, Saldi. imayag, tao may kayo sukunan itanak ta bakit? Agawit tayo kumanin di balay. Kasta ka dilaang, Saldi? Kasta ka dilaang kalakati amin ken ka, ha? Eden, sorry ka din Pakawanan na kon. Ikarik, saan na maulit? Agbalbaliw akon bakit? Sa anak ama ag-abas ta mamatilatan, no awan mo't ebidensya wano pamanagnag ang makita. Ha? Pasensya kan. Ngam dito'y kami pailaang balay dananang. Anya? Ang Di kag danang? Tadyak mo't iparit wano ipaidam ti anak ta. Sarong karan da kami lagtan dito'y ayan dananang. Iti uray anya nga oras akayat mo. Angam, kas iti nakunakon. Saan kami pa'y asumurot nga agawit ken ka? Eden, Panagnakampay ang nagbalbaliw kan. Iti kasta, agsubli kami iti denam, Saldi. Aging gayta, san pailang anag subli ti asawa ken anak ko dito'y balay mi. Agnanaed da pailaang iti balay da katugangak. Ngem ket di, nawaya akmet amang sarungkar kadakwada. Kanayon ko nga ikararag asapay lakuma tamamin pinsan nakmetten a mapakawan ti asawak ket makita na ti panagbalbaliw ko ket agsubli da metten iti dennak. Namin pinsan metten nga inijak ti sugal ket igagaed ko manen ti agtrabaho. Agururnungak manen para iti masakbayan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan ket sapay la kumata nakaibati iti adal toy innak imbinglay. Aging galangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Saldi. Ken kapagayam Saldi, nasaya at met no pudno nga inidyamon ti sugal. Adaywam dagiti tattao asugsog wenno mangisungsong iti bisyo. Ngamin awan nasaya at nga ited na dayta iti biag tayo. Anya ngay ket sikamet ti nagbasol. Anusam nga aywan ti asawam. No masapol nga armam manen aramidem. Paneknekam a nagbalbaliw kan. Aramidem amin akabailam tapno may subli ti panagtalek ti asawam ken ka. Iti kasta ket may subli ti naragsak a pamilya a binukalyo. Alakastan pagayam Saldi ket pagyamanak unay ting ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag